etmek için www.iha.com.tr Over the past 100,000 years, Kurdistan has experienced cycles of dry and wet spells, resulting in advance and retreat of Kurdistan. Kurdistan? Kurdi? No, no, no. Arab? Yeah. Thank you. The province has beautiful forests. Allgemein schon bei der Einfahrt in die Stadt eine sehr offene Stadt. Eine Stadt, die einen, die haben das schon gemacht.